Merci. Saɛid Tirwal. Ɣer tazwara ad d-iniɣ tanemmirt i Massa Bumeẓyan, tanemhalt n uxxam n yidles n Tizi Uzzu, ɣef tegnit-agi i d aɣ-d-tessewjed, akken i twalef yal tikkelt txeddem deg wannar n yidles aqbayli. Tanemmirt i Massa tanemhalt n tdukli Tanekra Bugnefuru, tanemmirt i widak akk i d-yusan ɣer dagi. Ɣer tazwara ad d-iniɣ Ḥasan, nekkini Saɛid Tirwal, aselway n tdukli Izumal, taɣiwant n At Bumehdi, taddart n Tirwal, taɣiwant n At Bumehdi, usun n Wasif, d amedyaz, bien sûr. Ḥasan Ɛebbas, ula d nekkini ssarameɣ i wakken ad s-rreɣ tajmilt, ameɛna kif kif ur nettiran leḥcic. Nusa-d ass-agi i wakken ad nerr tajmilt i urgaz-agi, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Mačči kan d acennay, akken d-nnan akk, c'est un parolier, c'est un interprète, c'est un visionnaire. Yecna f lumuṛ di les années 60, 70, f wayen i la iḍerrun tura. Pour vous dire qu'il a une touche philosophique aussi. Di taɣect-is i yeqqar, ddunit ur tesɛiḍ i yeǧǧa. Ur tesɛiḍ i yeǧǧa. Sur le plan personnel, ad d-iniɣ Ḥasan Ɛebbasi d amdan yettṣeḍḥin. D amdan yettṣeḍḥin, la preuve, mačči d yiwen yettnadin un certain orgueil, neɣ yettnadin glorification. Yettuɣal aṭas deg yis, très modeste. Xas akken ccna-s d ayen ifazen, d ayen izaden. Lukan yerna, am lweqt-agi i yella, i yellan les moyens-agi akk, Ḥasan Ɛebbasi d ayen izaden maḍi maḍi. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Xemmeɣ, jemɛeɣ-d kra si tezlatin-is, kra seg isefra-s, composiɣ, ffɣeɣ-d s usefru-agi, ad yili di terwiḥt-is, tajmilt i terwiḥt-is, ad yili di lxaṭer n irkelli, di lxaṭer n twacult-is. Atah d acu d as-nniɣ. Tajmilt i Ḥasan Ɛebbasi, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Yuɣ-d aẓar seg At Wasif, At Wedrar n Nnif, isgallan s jmaɛ liman. Yedder f medden xfif, yettuɣal di rrif, akka i t-rebban imawlan. Yewwi-d awal seg wadif, mi yecna f lḥif, sɣur yemɣaren n zzman. Ad tcehdem ay At Ɛebbas, ad tcehdem ay At Ɛebbas, mi d-yecna ya msafrin-as, a s-yini d-iger tiɣri i weḥbib i wakken ad d-yas. Tawacult tettru fell-as, ahat ad tt-id-yemmekti. Ad d-yerr awal i yemma-s, tin akken iɛettben fell-as, uqbel ad s-medlen iẓri. Zwaǧ, zwaǧ yuɣal d ttjara, wi jerrben yeẓra, nabit ad ak-d-yini. Di tezlit i d-iɣenna, ur ṣad i yeǧǧa, ilemẓi la t-yettweṣṣi. Tidet mbeɛd-itt, tidet mbeɛd-itt iwala, ayen akken i d-yenna yeḍra, Ccix Ḥasan Ɛebbasi. Win akken icnan f ddunit, win akken icnan f ddunit ad yesgunfu di talwit, yenna-k ur tt-fhimeɣ ara. Yesteqsa-tt amzun tessen-it, ɣef tudert yakk d tlalit d lmut i ɣ-yurǧan merra, yenna-yas: "Ahya ddunit." Yenna-yas: "Ahya ddunit, ar tura ur kem-fhimeɣ ara." Yesteqsa-tt: "Ayɣer d-luleɣ?" Yenna-yas: "Ayɣer i ɛaceɣ? Wehmeɣ acimi ara mmteɣ." F zzher yenna-k ur ttruɣ, f lmektub ur d-ḥekkuɣ, ala ayen yura ufus-iw. F wayen yuran ad cnuɣ, s yimru ar d at-aruɣ, ur t-ǧǧaǧǧaɣ deg wul-iw. Tala zeddigen mi tluɣ, igellil isuɣ, ṛṛay mačči d ṛṛay.